20 ҫул каялла Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта ятне улӑштарнӑ пулин те тӗллевӗсем ҫавсемех юлнӑ. Халӗ вӑл ятарлӑ мобильлӗ отряд ятпа ҫӳрет. ОМОН 90-мӗш ҫулсенче йӗркеленӗ. Ҫӗршывра лару-тӑру лӑпкӑ тӑманран, экономика тата политика тытӑмӗ хавшак пулнӑран преступленисен йышӗ ӳснӗ. Ҫакӑ ятарлӑ отряд йӗркелеме хистенӗ те. Республикӑра, хулара уйрӑм илсен лару-тӑру питӗ йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесен преступленисен шучӗ ӳсме тытӑнчӗ. Ҫамрӑк ачасем ушкӑн-ушкӑн ҫӳресе преступленисем тума пуҫларӗҫ. Ҫавсене хирӗҫ тӑма, ҫавсене лӑплантарма, преступленисене ан пултӑр тесе кӗрешме вӑйсем ҫитмен ун чухне. Чӑваш Енри ятарлӑ отряд тӗрлӗ регионсене те тухса ҫӳренӗ. 45 хутчен Ҫурҫӗр Кавказра пулнӑ. Салука илнӗ ҫынсене хӑтарасси, хӗҫ-пӑшаллӑ преступниксене тытса чарасси кашни ӗҫ пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑ. Тӳрех ҫав отряда тунӑ хыҫҫӑн тӳрех Мускава кайса килчӗҫ пирӗн сотрудниксем. Унта шур ҫуртра Белый дом ҫавӑнта пӑтӑрмах пулнӑ чухне унта кайса службӑра пулса. Унта перкелешни те пулнӑ, унта йывӑр самантсем нумай унта пулнӑ. Паян та ятарлӑ отряд ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Каварлашса ӗҫлекен преступниксемпе кӗрешесси, вӑрӑ-хурахсене преступлени тунӑ вӑхӑтра тытса чарасси, ҫавна май лӑпкӑлӑха упрасси – ҫакӑ тӗп тӗллев. Республикӑри ОМОН 150 ҫынна пӗрлештерет, вӗсенчен пысӑк пайӗ орден-медале тивӗҫнӗ. Паян та Михаил Игнатьев уйрӑмах палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Кашни служба заданийӗнчен чӗрӗ-сывӑ таврӑнма сунчӗ.